nuestras cruces y nos dice: ánimo, no la llevas tú solo. ¿Qué deja en cada uno de nosotros? Deja un bien que nadie más nos puede dar. La certeza del amor de Dios por nosotros. Un amor tan grande que entra en nuestro pecado y lo perdona. Entra en nuestro sufrimiento y nos da fuerza para sobrevivirlo. Entra también en la muerte para vencerla y salvarla. De todo aquel a quien espera una palabra, un gesto, a salir de nosotros mismos para ir a su encuentro y darle a su amor. Muchos rostros han acompañado a Jesús en su camino al Calvario. Pilato, el Señor de la Iglesia. Como Pilato, y el Señor, como María. Jesús te está mirando ahora con la Iglesia. Ha llegado la hora, y Jesús se entrega libremente con tu corazón. Tu familia no lo ha visto. Todos lo han abandonado, está solo y condenado. Jesús, qué fácil es acompañar tu nombre. Y cuánto nos cuesta escuchar el grito de las personas condenadas hoy. Jesús carga con... Sobre el pecho de Jesús cae el peso de la cruz infamante.
el peso de los sufrimientos y de los pecados de todos nosotros. Lo que me extraña, Jesús, es tu caminar en silencio. No me importaría aceptar cualquier sacrificio siempre que haya alguien que reconozca mis méritos. Pero aceptar la cruz, vivir la humillación y callar. Thank you.
santificado sea el nombre. Venga a nosotros tu reino. Décima estación. Desnudan a Jesús. Undécima estación. Jesús es clavado en la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Ayúdanos a aceptar la cruz que inevitablemente la vida nos presenta. Sigue animando nuestro esfuerzo por dejarnos guiar por tu espíritu de amor. Queremos aceptar la cruz que aparece cuando se sigue tu camino y se vive en solitario. Cada día nosotros perdonamos a los que nos ofenden y no nos dejes caer en tentación. Duodécima estación. Jesús nos entrega su vida por amor.
María está orgullosa de su Hijo, porque todo lo ha hecho bien. Que siempre nos acerquemos a María para descansar en ella nuestra inquietud. Que cuando llegue el fin de nuestra peregrinación, seamos para tu Madre motivo de orgullo como lo fuiste tú. Dios te salve María, llena eres de